Djentis, break news, un tiroteiru na Son Visenti, troka di tirus, bala perdida atinji un sinhor. N sa ta ben poi es vídiu pa nhos odja. I nhos ba ta entra, N dexa nhos sabe un koza li. Guvernu di Kabu Verdi di Ulisses Correia Silva, Mais uma vez, hoje N faze di boti Ke es palmanhan ki boti viaja di mai pa praia Ku 10 ou 11 ou 12 pasajeru Di Kadjeta pa São Francisco Ke gravíssimo ku kriansa, idozu na viajen di barku Dispôs N da nhos mas un otu vídeo ke na Santa Cruz ontem Tiroteio, tiroteio nau, guerra di gang dentro Santa Cruz, só rapacinhos, ta da ku pedra mo dodu, ma nta poi tudo kes imagem pa nhos odja. Gosi li nta recebi mas um mensagem, Voz di Povo, pamodi es ta acredita na programa di Voz di Povo, es mandan di São Vicente, kontisi, kontisi, nhos ta odja, 5 di julho, axa li, e kontisi Ki dia? 5 di 7, 5 di julhu, onten, tiroteiro na São Vicente. Es, es koisa li, es, es, gentis, ami dja N fla nhos ki es kuza li sta gravi. Kel-li sa ta torna un vida normal. É ka pusível. Agora nhos odja. Nhos odja ku nhos própi odju, nhos odja. Nhos odja un situason. Es tene pé tapadu, tiru, bala entra-l na un pé, sai na kel otu pé. Nhos para di go, nhos txoma minis, gentis. Gentis, nhos obi li. Nhos obi, muitu inpurtanti, nhos obi, muitu inpurtanti. I nu ka sta na nuvela, nau. Nu sta na vida real. Nu sta na vida real. Governo di Cabo Verde produzi kela. É mas otu guerra di gang na São Vicente. Ami n'fazeba nhos kel otu li, nhos para n'ka compartilha. Nhos txon compartilha kel vídeo di primeiro pa tudo alguém odja. Porque Voz di Povo é programa, é um programa muito muito carregado, gente. E dispôs, e povo sa ta acredita nesse programa que tudo coisa que acontece, a mim sa trabalha na minha mesa, não tive que parar trabalho para mim fazer live. Eu só estou então mostrar nhos trabalho, nhos hoje. Não na minha mesa de trabalho manente, gente. Nka ta konsigi trabadja pamodi pamodi djentis ta kridita na nha prugrama i ta manda-m mensajen pa kon ki N traze es pa N traze pa N splika djentis situason di Kabu Verdi pamodi koizas sta feiu. Nhos ben odja, N fazeba un vídiu di kel-li sédu palmanhan di barku. Barku ta transporta algen, nhos odja barku, nhos odja. Boti ta transporta algen duranti un operason. Nhos odja, boti ta transporta algen. Ki keli ki é sirvisu di guvernu, kela ki é sokoru ka djarmai go dja ba di sel. Dispos N fazi sugundu vídiu ki é keli, nhos odja. Nhos odja. Keli é na Santa Cruz. 5 di julhu, 50 anu indipendênsia. 50 anu indipendênsia. Nhos vê kuzê ki signifika 50 anu indipendênsia. Nhos odja, dispôs, kel-li é na ilha di Mai, oji di palmanhan. Algen viaja asin, nes kondison. Nu ata odja go. Kel otu li, xa-m ben panha-l li si ni, ki N ta pode pô-l midjor. Kel otu li é Pulísia, Pulísia Nasional e Polícia Judiciária num operação conjunta do Ministério Público que é pa pega bandido. Nhos oia kuzê ki kontise. Bala perdida ba panha un algen koitadu. Nhos obi. Nhos odja, kel é bala perdida ki ba panha un algen na na un dilijénsia di Pulísia Judisiária y Pulísia Nasional pa Ministériu para pa Ribeira Bote. Na Ribeira Bote, durante uma operação conjunta Ministério Público, Polícia Judiciária e Polícia Nacional. Bala ba panha um indivíduo. O que ta continua ta repite nhos, es li é um começo. É um começo. Es li é ka fim. Kel tudo problema ki sta atual é gravíssimo. E governo di Cabo Verde ta ignora problema. E es sa ta ben lastra na tudo ilhas di Cabo Verde si ka tomadu medida gosi li. Ago imagina, abo go, si antes era so na praia ki ta kontiseba kela, gosi li dja nu tene na Somada, dja nu tene na Santa Cruz, Dja nu tene tanben la na São Vicente. Dja dja pasa di Praia pa mas 3 lugar, esa 4 sentru, 4 konselhu ki ta ten tiroteiu, geras di ku pulisia, geras di gang, tiru ta bai ta ben, droga, álkol, prostituison, un krizi. Es situason nhos atxa pamo sa para li? Kel-li ki é pergunta. É, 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 mi ki sa ta fla nhos. Gentis, governo di Cabo Verde durante 9 anu produzi kel-li. Governo di Cabo Verde 9 anu produzi kel desgracia li. Porque ka faze trabadju social. É ka kria kondisons pa povu vive ku normalidadi, pa ten un postu di trabadju, di oportunidadi. Jovens, nhos obi, jovens sta tudu dizusperadus. Jovens ka tene alternativas. Famílias dentro di kaza tene problema. Kes jovem ka ta mora na rua, es ta mora dentro di kaza di família, dentro di komunidadi. E es ten fidju, es ten irmon, es ten primu, es ten mininus a volta des. E droga dja toma Cabo Verde. Nunka, propi pa un vídeo ki N odja di un sinhor ki faze un studu, propi algens relasionadu di governus, governamentais, pesoas ki ten puderes, sta envolvidu na droga, tráfiku di droga. Kabu Verdi sa ta ben toma na un situason krítiku. Ajentis di pulísia na droga. Advogados na droga, governantes na droga. Gentis, situason ki Cabo Verde entra na el é un situason krítiku, é krítiku. Na undi ki pistola a dias e pegadu un monti munison ta entra Cabo Verde. Agora, o grande problema que se põe aqui é que ka sa ta djobedu soluson. E a situação é ta piora, é ta agrava. Meninos ta ba escola ku bebida, ku droga, ku pistola, ta bai armado. É gravi. Agora nu odja li. Ora ki algen sa ta viaja na boti, bu pode karega xis arma bu bai kel. Pô, bo ka ten inspeson. Bu sa ta, bu sa ta oi un prigu. Pô, bu pode leba xis kokaína, droga ku bo ta entra através di botis. Kabuverdianus i kabuverdianas, Guvernu di Ulisses Correia Silva sta gravi. El é São Vicente, droga, prostituison a vontadi. Nhos imajina, droga i prostituison sa vontadi é krimi, kriminalidadi, asaltus. Ele, São Vicente tem 12 mil casa de lata. Ulisses Correia Silva ba São Vicente pa durmi un noite, ele ta paga 40 conto pa durmi num cama num noite. E bai go, e tive 8 suíte, 8 40 conto pa noite. Sema 166, 166, 164 kumitiva djuntu ku el na Hotel Uril. Governantis di Kabu Verdi ka tene rispeitu pa povu di Kabu Verdi. Por enkuantu ki nos na stranjeru nu ta trabadja dentu di sol, dentu di txuba, ku kansera, ku viajas, ku konduson, ku tudu kuza ki é pa nu paga di suguru di kel-li, suguru di kel otu, é tudu kuza pagu li. Pa nu djuda nos família, Kabu Verdi, nos família sta abandonadu. Kabu Verdi sta abandonadu. Tortas a direita. Bu ta atxa polísia na bandideza, koruptu propi. Bu ta atxa diputadus koruptu propi. Bu ta atxa veriadoris koruptu propi. Prizidentis di kanbra koruptu propi. Ninhun prizidenti di kanbra na 35 anu nunka ba kadia. Nhos oe Praia Lix. Amadeu ia papiá kes kuzas li. Tudu ki sa kontise Amadeu dja projetaba el. Praia Lix tradu i folha di kadernu i matriakal tradu asinatura orijinal, rinkadu folha, fazedu asinatura falsu podu na mandatu di Oscar. Ningen ka ba kadia. Naná, ki é o nomi si ki txoma, é Naná ki nu ta txoma-l. Staba tanbê famílias di Carlos Veiga involvidu na el, maridu di se fidju. I e kumesa ku Kâmara Munisipal, ku Ulisses Correia Silva na Kâmara Munisipal, ku Oscar, ku tudu kes vereadores. Tecnesil staba involvidu na el. Un redi di korupson dentu di Kâmara di Praia na venda di terenu ku Praia Lix, ningen ka ba kadia. Ker dizer, nu tene juizes, tribunais, ke sa ta faze papel, mi N ka se kuzê ki sa ta pasa. Mo ki un país karagadu di bandidu koruptu, nunka un pulítiku para kadia. So Amadeu ki ka ta roba, ki ka ta trafika, ki ka ta sta na kes krimi la, Amadeu ki podu na kadia. El ki traze tudu es kiston li pa mostra ki futuru di Kabu Verdi sta konprometidu. I Joana Rosa, djuntu ku Amadeu, na entrevista, ta rita ki li, Joana Rosa é ministra di Justisa. Zé Maria Neves na governo tenta rebenta o Camarino de tudo maneira, mas ka consigue. Gosi li, ele ta vendo uma entrevista, ta, e, sócio ele ta da entrevista, ta ri. Pamodi Amadeu sta preso. Cabo Verde é crítico. A mim n ta aconselha tudo cabo verdiano. Ó ku a Cabo Verde é bom bu tem guarda-costa. É bon bu sabe na undi ki bu ta anda, ki óra ki bu ta anda. Si bu ten komu kunpra un pistóla pa bu ta anda ku el pa bu proteje bu kabésa é mutu inportanti. Purki bu ka ta kunpra pistóla pamodi kuza ka, ma tanbê ta el pode sai-u karu. Purki Kabu Verdi já é ka Kabu Verdi, Kabu Verdi sta krítiku. É droga pa tudu kantu dentu di Kabu Verdi. É prostituison. Un bês prostituison tinha só na ilha de São Vicente. Gósi prostituison sta pa tudu kantu di Kabu Verdi. Mudjer sta tudu ta bebe, minina sta tudu dizusperadu. Minina sta larga skóla ku 18, 17, pamodi es sabe ki e ka ta universidadi. I si e ba universidadi e ka ten dinheru, e ten ki prostitui. pa el pode paga se universidadi. Às vezes el ta ranja ku profesor, el ta ranja ku vereador, el ta ranja ku diputadu, el ta ranja ku menbrus di guvernu pa odja ku profesor di universidadi pa odja si el ta konsigi pagadu ses skola, ses materiais, konputador, kondisons. Nu tene prostituta na universidadi. Agora, kel, ki, kel kuza ki kontise na São Vicente li, é bom nhos odja, nhos odja ku nhos própi odju, nhos odja. Ele, nhos oe gravidadi, kel omi es sta riba di paleti, paleti di manera detadu. Kenha ki sa atende-l? Gente, ele é, é sério, ah? É sta baleadu na txon, ta sokoredu pa povu, sen nun spriensia, sen kondisons, sen maka, sen anbulansia, sen un infermeru, sen ningen di bonberu, sen ningen risponsavel des setor pa sokore kel algen. Nhos oia mo ki sa ser sokoredu. Ela na sukuru, na txon. Nhos ta ba odja-l riba di paleti, na madera. Nhos oia la. Nhos odja la. Kel-la bu sta na un sogi na lugar ki ta kortadu karni di baka, karni di vaka ô kuzê, ô di kabra, ô karneru, ô non kau di pexera. Riba di madera un algen baliadu, e ku kamiza maradu na pé, ku koiza tudu baradjadu. Nhos oji. Djentis, djentis, eli, kuzê ki N krê fla kada un di nhos? Eli é tristi i lamentável. Kel-la ki é realidadi di nos país. Kel-li é terseru live ki N sa ta faze. Terseru live ki mi ki sa ta faze, mi N ta sta na Mérka, N ta da notísia di Kabu Verdi. Algen na Kabu Verdi, nen jornal, nen tilivizon, nen rádiu, nen nada ka ten, ningen ka ta da notísia. Kel di barku na mai, ningen ka da notísia. Es manda-l pa mi. Kel otu na Santa Cruz di Guerra, ningen ka ta da notísia na tilivizon, na telejornal. Es manda pa mi. Kel otu li na São Vicente kontise onti, ka dadu na tilivizon, ami N ka odja-l na tilivizon. Kau ka sta dretu propi. Guvernu di Ulisses Correia Silva se ka tradu i ta kumesa ten, ta pegadu algen, ta matadu na meiu di rua go, atoa. Ulisses Correia Silva é ka só inkonpetênsia nau. Gósi povu ki tene kontrolu na mon, pamodi guvernu ka sa pode kontrola más Kabu Verdi. Sen transporti, sen meiu di transporti, si un si un família briga na mai ki dadu tiru ki mata konpanheru ô ki ten ki prisiza evakuason, mó ki el ta sai di mai? Na São Nicolau, na Brava, na Fogo. Nhos para nhos pensa. Modi ki el ta tradu di un ilha pa el txiga Praia ô São Vicente si ka ten barku, ka ten avion? I nes ténpu li, nu sa ta odja ta konsumidu txeu álkua, dróga sa pa tudu kantu. Nu tene un país na fiu di linha. Nu sta pensa na turismu. Turismu di Kabu Verdi sta na fiu di linha. Nhos imajina un koiza li, dia ki da un prubléma ki un otokar la na Kabu Verdi, na Bovista ô na Sal, rabida ku turista ô da inkontron ô avion ô u ki for, ki ba odjadu ki ka ten ospital nen na Son Visenti, nen na Son Visenti, nen na Bovista, nen na Sal, pa faze un pikena operason, ki kes algen ten ki salvadu na mumentu, pa sinon es ta móre, emorgia, kes prublémas. transfuzon di sangi i tudu. Nton, kuzê ki sta ba kontise? Kes algen ta móre tudu pa avion sai la di Olanda ô pa avion sai la di undi ki for pa ben buska kes algen. Na kel 4 óra ô 3 óra di vôu, kes turistas dja ka móre kuazi moku. Koiza ki podia serba salvadu na 2 óra, na 3 óra. Nu ka tene kondisons na Sal i nen na Bovista. Kabu Verdi sta na un fiu di linha. Kabu Verdi ka sta dretu. E es guvernu li ki é responsável des disgrasia. É es guvernu li ki ka da avion, ki ka da barku, ki ka da evakuason, ki ka da ospital, ki ka da ka da kondisons, empregu pa joven. Abo un país xeiu di dezenpregu. Kuze ki bu sta spera di kel país? Pamodi ki nos imigranti nu é Merka, nu é Europa? É pamodi trabadju. Agora, Kabu Verdi, governu en vez di kria kondisons pa nos povu, ago dezenpregu aumenta, bó ki dezenpregu aumenta, droga aumenta, trafikanti aumenta, prostituison aumenta, álkuol aumenta, vandalismu aumenta, kriminalidadi aumenta, kasu bodi aumenta, kadia aumenta di bandidu, polísia, polísia sta ku más prublema, ka ten karu di polísia sen konbustível. Karu di pulísia ku prublémas di monti prubléma. Ka ten kondisons. Pulísia sta mal armadu. É ka só pistola ku AKM, nau. Pulísia ka tene kondisons di trabadju. Gentis, é un país ki sta diskontroladu. Ka houve investimentu na seguransa, ka houve investimentu na saúdi, ka houve investimentu na transporti. Ka houve investimentu di setores privadu pa kon ki nu ten postu di trabadju. Un país xeiu di violensia. Nhos odja mas un bes pa ken ki ka odja. Kel-li kontise onte na Son Visenti. Nhos odja. Kel-li na Son Visenti onte. 5 di julhu. Tiroteiu, pulísia, pulísia judisiária ku bandidus. Bala perdida. Bala perdida. Djentis. Ki país go ki ta dizenvolve sin? Nhos responde-m. Ki país na mundu ki ta dizenvolve kes situason li? Da torna ripiti nhos, ki país na mundu ki ta dizenvolve ku kel prublema la? N kre sabe, gentis. N kre pa nhos fla-m, favor, ki país na mundu ki ta dizenvolve ku kel prublema la? É prublema na tudu setor. Água. Bu ka ten, ten zona ki ten meses água ka sai na torneira. Gente, abo keli ki raio di governo ki nhos tene? Agora mi na Merka N ta mandadu mensagem di Cabo Verde pa N publika pamodi jornalistas na Cabo Verde ka podi publika tudu kuza, televizon ka podi da tudu kuza. Algen ta filma, ta manda-m pamodi na tilivizon ka ta sai. Matadu algen, ka dadu na notísias, manda-m dispôs di un dia ki matadu, mi ki ben divulga. Ker dizer, es ta skonde, guvernu kre mostra un imajen ke ka é. Modi ki ta matadu un mininu? Nhas li, gentis, kel notísia li ka papiadu. Matadu un mininu. E dadu tiru na kabesa, mai di kel ki mata poi dentu kaza sukundi, na fin du dia ba bota na porta kaza poi pistola fla pamodi e matadu, pamodi mata kabesa. Ker dizer, notisias ta sai tudu ku mentira. Es ta kubri notísia ku rialidadi. Kriansa ta mata kriansa. Es ta kubri notísia, es ta omenta otu kuza. Algen ta móre di AVC, es ta fla é kánser. Pamodi AstraZeneca. Nhos obi li. Tudu algen ki ta vive na mintira, bu ten un presu a pagar. Nhos obi li. Tudu algen ki ta vive na mintira ten un presu a pagar. É bíbliku. Si bu ka ta sta na lus, bu ta sta na skuridon. Skuridon ka ten lus, ka ten sabedoria, ka ten amor, ka ten perdon. E nos povu di manera ki sa ta bai, povu dje, povu, povu dje perde spiritu di Deus. Povu, nhos sa ta odja, nhos odja, e gente, n odja kel koisa, n ka kre mostra nhos, ma n ta mostra nhos, si kre algen da ataki, xa mostra nhos. Nhos fla-m ki tal e kili. Nhos é mo ki povu sa. Nhos fla mo ki povu sa, nhos odja. Nhos para di mostra nhos, nhos fika boka abertu di. É ka kili, é ka kili. Gentis, nhos oe kel festa li, ka? Nhos oe frenti di kuzê ki sta kel festa li. Gentis ta bebe. Nhos oe sô algen grandi, ka? Nhos oe frenti di kuzê go? La sta bibidas. Un oe mudjer grandi ta bebe. Ku el la ku se kopu na altura ta bebe i ta badja. Nhos odja. Nhos odja oi frenti di kuzê go? Ah, kau é txada Santo Antônio. Rua. Nhos oi, nta fla nhos rua ki ora. Gente, nhos ben odja frenti di kuzê? Nhos para, nhos ta oi. Nka sa fla nhos não. Ela, na undi ki ta dadu misa? Frenti igreja. Na pátiu di igreja. Ah, nu tem el midjor. E ela sta un bes bai, ela se kopu na mon, un bes bai. Kel otu la ku se kopu na mon, minina. Nhas ela ku se kopu na mon. Nhos odja go. Nhos oi frenti di kuzê la. Gentis, frenti di igreja, nhos fla mi, nhos odja, nhos oia la gentis. Para di N txiga luguzinha pa mi. Nhos odja. Ami N ka sa ntende nada di Kabu Verdi. Nhos oia la. Na undi ki ta dadu misa, algen ta fika na rua ta obi misa. Nen na undi ki bu ta toma. Eli, gentis, gentis, eli, Kabu Verdi é pa studadu. Na undi ki ta dadu misa, na pátiu di igreja, pamodi la é rua di kapela, e é frenti kapela nau, la ta xintadu óra ki ten misa, ki ten txeu algen, é la ki algen ta fika na misa. É na undi ki ta podu pilon di dega. Ago nhos fla-m go, mo ki kel povu la sta? Eu sa ta odja ku álkua la ta bebedu, ta badjadu i djentis grandi, djentis grandi di un bes. Nha avó, djentis di tenpu nha avó grandi, é ka kes djentis grandi la no. Ami na tenpu di nha avó era un responsabilidadi, un algen grandi ba badja frenti di igreja inda ta bebe, ta badja, ta labanta mon. Ker dizer, É un mundu di lokura, é un país ki é perdi kel algen grandi. N ka sa ta fla nhos di jóven, nau. Kel é grandis negósiu. Kabu Verdi precisava fazedu un studu a sériu. Si ka fazedu, si ka tomadu midida ku Kabu Verdi, kel jerason ki sa ta ben li, N ka se na undi ta paradu. Kel é ka viva 5 di julhu, kel é antis di 5 di julhu. Kel foi dia 4, dia, dia 4 não, kel foi dia, dia 1 ou dia 2, ou kze, que es faze, foi kel outra semana. Que es faze festa, mi N ka se festa nem di kuze, na porta di igreja. Frente di Santo Nhu Santo António. Ele, diantes ka sa purdua, ka sa purdua nem se santo. Diabo frente di igreja ta bate. Aquele loucura. E alguém tava à igreja aquele outro dia. Agora eles respondem Eles respondem que mundo que que a gente ficava. Aquele é na capital, não quer saber em outro lugar, não. Aquele é na Tchada Santo Antônio, na Coque, lá é uma boa zona. Agora, se eles vêm noutra zona que é pior que a zona mais pobre, mais que problema de álcool com droga, com coisa, que tem mais grave, que tem coisa estrelhado, é morte. Que ele põe os olhos. Cabo Verde, governantes de Cabo Verde, governantes de Cabo Verde, mata povo, mata cultura, mata hábito, mata costume, mata identidade de um cabo-verdiano. Pamodi pobreza e tem um, e tem um profundo cicatriz que ta fica lá marcado. Abo bu ta põe música na porta de igreja, deca também. Gente, bu ka ta canta louvor, Bu ka ta kanta nada pa louva Deus, nada di mau, bu ta poi uma deka. Gente, N ta torna ripiti di bo, kel kuza li ten piada, kel kuza li ten piada propi. Ami N kre ois kes gentis li ta ba, ta ba seu. Nhos odja, xa N djobe kel, kel algen, para, xa N djobe-l. Gente, nhos fla-m, nhos fla-m si kel-li, kel-li é ka, kel-li é ka trosa ku Deus. Kel-li, ki signifikadu ki kel-li ten? Ah, nhos fla. Frenti di igreja, Txada Santo António. Era. Era. É aquela com o copo na mão também. Gente. Aquele outro seu óculos trancado, chapéu na cabeça. Frente de igreja. N ta pidi, N ta pidi un intervenson urjenti na studu di menti di povu di Cabo Verde. Ma povu sta tudu indimoniadu. Abo é sin ki bu ta louva Deus? Kel-la ki é un país, kel-la é un país ki é da povu kosta, ki é da Deus kosta. Algen ka tene amor. Kel algen grandis ki sta la, gente. É ka jovem não. Se é jovem ki staba la, é loucura. Bo jovem, abo kel algen grandi. Mi na tempo di algen grandi, na tempo di nha mãe, kel-la ka ta, ka ta kontiseba kantu mi. Na tempo di nha avó. Bo, igreja é un koisa importanti, é un koisa é, é, é sagradu. Nhos sa ta odja? É sagradu. Igreja é sagradu. Pa, pa padre, pa bispo ta dexa kel festa la dianti di igreja. Deka un mes bai ku álcool, ku tudu kusa. Nah, kel-la é ka di Deus. Gente, xa-m para pa li. N kontinua nha trabadju pamodi N tene txeu kuza di faze. Xa-m poi ar kondisionadu propi. N tene txeu kuza di faze. N ta agradese nhos tudu ki sisti nha 3 live di oji. Kel 3 live di oji foi muitu forti. Foi géra na Santa Cruz di gang, foi na mai transportadu pasajeru oji di palmanhan. i na boti peska, 10 ô 11 pasajeru, i tanbe na São Vicente tiroteiro entri pulísia, pulísia judisiária i bandidu panha un koitadu na pé ki sta na stadu gravi. N ka se mo ki el sa ta perde se pé, movimentason di se pé. El sta la. 3 live pa notísias di Cabo Verde ka ten. Nhos odja. Nhos é mo ki algen sta na Cabo Verde. N ka sa poi nen son. Nhos odja. Nhas é mo ki povu sa ta vive la. Kel é géra ki sta na el ô kuzê? Kel é ka sei nen ki kuzê. Não, é badju. É badju, é géra. Xa-m poi son pa N odja. Prontu. Bruninho, Bruninho, hoje eu perco. Bruninho que está manda, Zé Maria. Nhas odja. Na meiu di strada. Gentis, nhos odja. Sai, e aí, ka poi mais pão, ka pode kuza di Cabo Verde. Aqui na Cabo Verde está tudo com problema mental. Agora, está acha que é mim que está doido. Alex que está doido, ga. Gente, que é mim que está doido. Nhos que está tudo reto. Nhos continua, que Deus te abençoe Cabo Verde. Porque nunca sabe se Deus te abençoa aquela, mas nunca sabe de onde que está para que é de Deus. Deus que está sendo aquele meio lá. Meio de desgraça, de que lá. Pô, abaixo, pila, deca, frente de igreja, da Tchada Santo Antônio, que ele é grave. Se gente grande, gente, não, mole. Tiro também está bem, pedra também está bem, cocaína também está bem, sexo também está bem, loucura. Gente, tchau, tchau, fica triste. Já termina o dia de hoje, já continua o meu trabalho, ok? Tchau, tchau, Deus conosco. Uma coisa que não quer fazer. Francisco Carvalho é aquele homem que pode mudar Cabo Verde. É só Francisco Carvalho. Francisco Carvalho é aquele homem que pode mudar Cabo Verde. E Janir Rafael Amado não tem que bem promover para presidente da República. José Maria Neves passei, Ulisses Correia Silva passei. Nunca quis José Maria Neves, nunca quis Ulisses Correia Silva. Nunca cresce. Já estava, Ulisses era presidente de Câmara, José Maria Neves era primeiro-ministro. José Maria Neves veio para presidente, Ulisses veio para vice-presidente, veio para primeiro-ministro. Então nunca quis José Maria Neves, nunca quis Ulisses Mas. Nunca quis Francisco Carvalho, Janir Rafael Amado. Francisco primeiro-ministro e Janir Rafael Amado, presidente da República. É só aquela situação que está acontecendo na Cabo Verde, né? É dramático, é doença mental que está reparado. Alguém está doente. Cabo Verde, alguém está doente. Para mais que normal um país está vive naquela situação. Está matado todo dia, está brigado todo dia, está assaltado todo dia. Um problema grave próprio. Ali na São Vicente, aquele coitado já vai para o hospital. Com tiro baleado na pele, panhal à toa, nem ele que está no problema. Polícia de judiciário, polícia nacional, com bandido, tudo, um tiroteio. É normal. E nunca mais que as coisas aconteceram na Cabo Verde, mano. Então dá para gente. Se juiz, se orelha, cara, alguém te carrega esse cruz. Tchau, tchau, Deus que nós. Francisco Carvalho, Janir Rafael Amado para presidente da República. Não tem que limpar a casa. Limpa, Cabo Verde tem que limpar de um vez. Tra primeiro-ministro, tra presidente da República. Não põe novo alguém lá. Que é Janir Rafael Amado para presidente, Francisco para primeiro-ministro, ok? Deus que nós. Tchau, tchau, Deus.